Dai o le sa Tamā. E lima fai upu. Salamo, salaulu sful malfitu. Fai upu e lua nai pito lalo. Psalm 127. Only fai upu e 5 verse 4 and 5. Fai upu e 5 malelima. Lelo fai tau atua. E pei o u fana i le lima o le toa. E whaapea lava Atalii o tau le lea. Amu ia le tangata ua tumu ai lana utu. E le mamā i lātou. Pe a lātou tautala i le whaitotoa mai e ita mai. Like arrows in the hand of a warrior are the children of one's youth. Blessed is the man who filled his quiver with them. He shall not be put to shame when he speaks with the enemies in the gate. Ole Atalii, ole Tamā a o Malosi. Ole Atalii, ole Tamā i Lona Malosi. Po ole Atalii, ole Tamā i le taimi o Lona taulealea. E ui o lai titi, a o le lai titi Malosi, a o le Malosi o le taulealea, a o le taulealea na te vaaiala na whanau e pei o u. E whamatala whapea e le salamo, le tangata e pele i le atua, po le Tamā loa e pele i le atua. Mua e whamatala le pele le atua, he is like an assistant builder. Mena leina whaile tala lia, a le faufale ma le atua, e mau tai me whauau. E whamatala i le e lona lua, e pei o se assistant security. E pei o se tangata e ngā lulue whaatasi ma le atua i le waainga o le whale. Lona tolu, e whaamatala le Tamā loa, e pei o le toa. E whaamatala e pei o le toa le atua. Ai loa i o le tai o le ainga le whasanga i ai salamo. Ma nei ai o whaasoa le nei tai au. Tu so tangata foi le wa matan tawari whaapea. Tu e tū lunga wha,
Ina wai atu ya le sa le la varsefu. A like a. Ia o ia le fia. O le lai e fa soa tua ia nai Tamā matutua ia. A o le foi at the same time the word of God speaks to my heart. Teach the men to know themselves. A o Tamā, a o Tamā lo loa, ia la tau I loa la tau I le tua. Ana ia ia. Fai mai le amatanga o le salamu. A fai ele ati nae e Yehova le fale. O le wingo le tala. A le ngā lulue le atua ma le Tamā. E le leina fau le fale. A le leo e Yehova ma le Tamā le fale. E mata la fua le Tamā. Ana ia o le fai upu e lua. Famai, e lea o ngā. Ona tū lai le Tamā I le vavea o la le ngalu. Toe tuai mai le ngaluenga. No winga o te titi lua sifuru fai tū la o fai ngaluenga. Ai vai mai, e lea o ngā. Toe sau. Tau sami le lava. Na pei lea, oni mea ai o le tinga. Tinga na lololo ba nai al hamburger. Ai le lava. Tinga le Tamā, te tinga man hamburger. Ai fai mai. O le Tamā e fia I ai pe ngā lulue ma le atua. Leo whaatasi ma le atua. Toe o whaatasi ma le atua le whalwhai ngā luenga. Toe sau ai tawhatafa o le atua. Whai mai, a moe. E fōa I ai e le atua e pei o le pele. Lona winga. Tu sape mana vave mana mai le pele a le atua. E saua moe o lava le pele a le atua. Tu pe le vaenga lai fai ngā lue ngai lava, fai ngā lue ngai lava, fai ngā lue ngai lava. Ai sea, a moe nei le pele a le atua. At the same time, God gives the beloved of God. E fia I o le atua. O le me voi lea laua matana e fesili. O au e o se pele a le atua. Si o latu loa nei o moe whaasolo atua. Oi, I te wati ngala mpe kai lau ai. Fai mai lo lea. O whanau. O le tofi. O le, ia mele na, tau watfoi lea le mele le upule o le tofi. O le tofi. There's something to do with the coffee. Nei te ue whapea. Na le tofi o se mea, voi na le maua mai o se mea. No, you have to work on it. E le ngate te ngā lue I ai. Ona whai mai lo leo le tala lea. Whai mai, e pei o u whana I le 5 o le toa. Whai mai, e whape nā le whainga o Atalii o toa. Like arrows in the hands of a warrior. And the warriors
o le me whaia le toa ia na u is to sharpen the arrows. A whapea e lima u ale toa, e lima ia arrows ale toa. O lona winga, ia whaamata o le ngaluenga lea le toa e ele ta ua o se toa pe a whai o retired le toa. Ele to ta ua o se toa. Tamangai ta ua meo, mo wha malolo, fita vau wha malolo. Na tuu ia yo la tau pine. E la tu te le to e whaia ngā luenga le toa. Au le toa, o lae sa uni le toa, at all times, the toa prepare to fight. O taimi uma lava e o lai le toa, e ma fau lava, wars at every moment. He's ready to fight. E ka kau nga fit. Pe moe ang, na pa o ma ya le fana, tu lunga toa, e leia tu lunga pese fai mo exercise. So walu mo ya ola fana. So vai pe wa mai le u. No, before he sleeps, he prepare to fight. He prepares the weapons. He prepares his body. E sa uni lona tino, e sa uni lona mafau. Alu tau, he's ready for protections. Pui lang whangau, pui lang ainga, pui lang whale, pui lang walawinga. He wants to keep himself as a warrior. O le pele ngā Yesu. Nei te wai moe mawhawhau o le pele Yesu. Nei te iwa e te whaua e mawhawhau o le pele Yesu. Read the Bible. Let God speak to you. Isaiah, fai mai le tala Paulo tusio Efeso. Ele o tau matangata. Oi nā tau mai ai. A le makalar ka ngakai. Langa foi ma sani on tatu whaalongo I lea tala. O mangu maa lo foi. Pakangkangi. Oka se. Ke leo. Before linga mai. We are not ready to fight. Before linga mai. Tatu te leo fau fatasi ma lea tua. Tatu te leo ai fatasi, ngalu lue fatasi, malea tua. Pe for linga mai, e ngau ngalue, ko sau ai martinga. E vale ngalue ngau. Kokongi ngau. Ai martinga. Ai po lea, koe feo le pele a lea tua. E ta oto moe. O amai. Lai manuia. Ai leiloa. O lai ngau. E te vai atu I mela e ati na e le pele le atua. E whaapopo lea mea. Whaapopo lea manuia.
whaapopo lea manuia. E te vai atu le pele a le atua, e alu e whainga luenga, e le alu e tawhao. E sau foi, e ta oto, e malolo. E mawhai ona moe, ai le rest. Mena le tupu laulangi. E te whai te awa noa wa mai, e kake le awa ngoa, ai te alako i le asanga mea o whaia, ai sea, e mawhai ana nofo le whale, but will le rest. My, oh, too busy. Ai sea, wale longa se mea e whaala ve lave i le maa fau. Wale moe le lei le pele. O ia te i loa ai, po o oe se pele. Whawhetai le tuspa ia. Whawhetai le atua le tuspa ia. E te nofo ia, you can read the Bible and let the Bible speak to you. Tala noa mai al tuspa ia le tangata lava ia na te whai taua le. Fola mai e le atua o ana whaamanuianga. Ha mai lea, o le pele a Yesu. Wha mai o ia o le toa. O le toa, na te iloa meo le ia te ia. Wha mai, amu ia le toa, e tumu lana utu i ua uma o na saunia. Blessed is the warrior that his quiver is full of arrows that always sharpens. Wa le anga le tumu o le utu iu, ai leng iu sa unge o le kaua. Kai pea o le loku whanga le kumu, ai kumu kanka le au ngā. Kai pea o le a inga whanga le, kai pea o ka malo ve malanga whangau, ai ngā whangau whaalave lave. E siri ai le kasi lau kama, pe lua au kama, pe koru au kama, au kama ki au ngā uma. Ngai lo le lua se furu au kama, ai ka e iei sol whangua. What do you think? O le whisiri, o ai e tu ua ina, o le kali, o le koa. E re ku ua inga iau. E le blaminga ia arrows. E blame le warrior. Are you right? Hallelujah. Melalna ele tu le lei mai lo le warrior. A apa mai lo tina u le limo le warrior. To so atu ila lo mai. Sa fa ila ia so ula ko fa makau. Fa mai le atu te pora fele wali irnga. Mai te pora lei ma se ola yai. Mai lea, amu ia le tangata. E tumu lana utu. Fai mai lea, e le ma. O whapea so le sa o le lea mea. Ai sea, le wa matana tamatua. O tangata ie peye. E fia tama mamafa mai ata ita. O Miriama ma o sana ma tiasa men malivia kari ai. Nonga winga, a lele leila ufa maka. O le masia sia leo ke o kia o masia sia ia e le mawhai e ha uia o ngakadi.
But if I prepare my arrows, enemies will keep themselves shut. Aisia, lange kukua u makali ie hikamai. No knowing, ha pesoli, po le ale toa, e iai ale aso, e vai ai. E umatu taita, a Atalii e ata fesili a tangata. E le anga le whaapea tu tangata iu, Wo ti al tau Tamā ai makua kou leanga. Kou ke le mawhaia. A o le proof mo le warrior, o le kali, a le arrow. Hallelujah. Ngole. O le taimi a toa e o lai le Tamā. E se le maa ngai o saunga. O voi te maa fau e se lo ua lofa i Tamā. Au vai atu nei Tamā o ngā. Tamā tamamai. Tamā le lei. I pray for them. Ina ia lato Malosi. You know, Tali, no, saua, like, lei, feitau lau tusima. Ma futat foi a Yesu. Mana ia matala mai Yesu. E te tangi o telefoni. Mai mam. Sa ula falma. Talo of mosa. Nana palasi e lalo telefoni. Pia o te tango I fōlinga o sa. And as I pray for him, because I te ilo tangata o ngā. O te le tau tau atua I au tau suafa. Au te loa o tau tangata o ngā. I continue pray for them, for you. E te loi manuia o lo loto o te loa I o loi mata o le wha manuianga. Le mea le atua la ua whai tangata leu te tatalo iai. And as I cry, I can see sa. Vili mai loa mai manuia mai o sao. I thank God. Taimi o wha mai ia, le wha soa ia utala. Te wha pesisi e uta atam whai utala, e le pepelo lo lota utala. Mena watu mai, asale oki. Te lo wha pesisi, ui kere pulei. No, I'm doing what I'm doing. Ai sea, lango lau wha ngau wha lea nganga. They are arrows of my quiver. Pe ngofo mai Australia, pe ngofo mai Melbourne, pe ngofo mai Fair. As long as you are LEM, you are the arrows of this quiver. O e a leu tūrngei. Ai sea a le mita le tamai ana. Ai sea a le mita ai o e le tina I lau whanau. Ai vai atu I mea whao ngai e le atua lau whanau. Te vai atu le tū mai o lau whanau whaatasi ma oe mātua. Ai sea ke le mika I au. E te whai atu I lau whanau tō angai le haonga. Au te tawhau vale. That's how you sharpen the arrows. But ia te oele poto e whaamata I leu. Au te nofo mata leu. Come on. File it. Sharpen it. Make it smooth. Ti ngana le la vala utama. Ai ngofo ai lunga ya lule a onga.
langa le lau te langona ina lo loto o le toa ma ke whaamaka. Hallelujah. Ne vai le te vai le ko kere whalongo ke whai akunga se negative lunga le pula. Never. Whatever I speak on God's pulpit is sharpening the arrow. Aisha, langa o ua la ko ke kalia le negative o laulangi. Hallelujah. Tu as tu sile. Efeso. Efeso lum tau puono. Le Efeso lum tau puono. Mumua talano I whanauma matua. Lona lua talano I polonga maolato tai tai. Tolu e talano I le ofutau atotoa. Lona fa. Olo o talanoa le apostolo o Paulo I le tangata I ngo ia tuiko. O tuiko le ngoa. Nele fai balu sutas. Famaila na tala Paulo ia Efeso. O tuiko o le usopele, o le auauna. O lea ua avatu, wa au awina atu. O ia, o le moli mau ia te au, ia Paulo. Fai mai, e tau atu, e tuiko ia te autou. Le mea a ure fai. E amata mai le amatanga o le tusi. E fai atu ai Paulo I tamaiti. Whanau. Iau tau manuia. Ona o tau matua. Hava iau tau matua. Ko ke manguia ai. O le winga o le tala, o le pele a le atua, e iai langa testimony. Le pele le fai mai ed salamo. Aua te manatua te alu te fai ngā luenga I le aso atoa. Langa o le atua, na te foai I langa pele. A ole pele le atua. E iei langa testimony. Fai mai lea, Tamā o masters. Iau tau alolofa iau tau polonga. Langa o ngai fai lako polonga. Not only the father sharpens the children, but also sharpens the servants. Famai leo Paulo, o tuiko na wavatu, e ta watu ya te autou, I'm doing the same thing that what Paul says.
E o le apostolo e. Na te whaamata le kalesia o lang whangau. Like his children. Na te whaamata au nanga le kalesia, like a servanthood of the servants. Au nanga, au nanga. Amai lea, o tui ko na walatu, e ta watu ia te utou, e saol me lo tau talai, lango le mefo ngā luke whaia. That's what I'm saying. I'm not preaching only what it's in the Bible. I speak about the Bible and my testimony about my children. Okay, lo fo I mapa le le whanga. But ai moli mau. O ui e kali i e ika mai. Nā ngai mawhai aonga malo. Ai a le aingi au moli mau. E iei le aso ke vai ai. Ai le isi e kari. O le wingo le tala. Ia ese moli mau o kei loa e au whaamaka. Ele o lo ngofo whaamaka isi. Ai makakupa. O te le o mawhawhau o te ngofo mkaua ngau o kou e mai le loku. Ai alanga usau le loku o ke launga. I don't like that. Ia I loa mai ele atua. Ele ngata o ke sau o ke launga. O ke sau lo uvala uinga. But I love to come to the temple. That's why I prepare myself to be the temple of God. Saungi ai kaimi umalo kaola. Ia fia ngofo le atua ia ka ita. Ele o le whaita ngaka. Ko anga le loku. Ai loa mai ai le langi. Sharpening myself is to make myself as a temple of God. O le whaamaka ingo hau. O le tapenga hau ia fia ngofo ai le atua. Amen. O ngau sau mo umaso. O so alo uma isi iso halo sili. Si iso loa ue mam. E tilo e. Kaluanga maa ngofo mam. O kele isi ia. Ngole au ngā maso ka māloa e si il whinge pe ama. Tilo e whaapea la titi ngā langonga ia te au. Pea lau tala le whai atu. Nau sauloa, umal ma whai poiponga u whai atu ma ole, i le meo le alingo le mea. I le flat, mangu whai. And I look at her. She fast. She pray. Au, pio ke whaavalvalea. A tilo e nau loa o sila mai le atua i le uloko. Ho vai a kua tau na le uloko. Ho walo le maunga ngofo ai. Ngofo ai. Mau fai aku. A fai e muli la kakalo le whawhinge. Kalo fai a ke au. Nau saua. Wa anga pongi. Anga pongi mama kai koru aso. Anga pongi le ailing. A kasi le aso ko tiki le umala tu kula woki. Te eu sau lo whaapea. Wow. Ama tu, le whanga whaola inga whaapea u makua le ali. Oso ale anga pongi, oso le matinga. Wai atu, walo whamami a te au. Every morning, sau whai mai a te au. Te whangaruenga, kia whangaruenga. Wai Malosi, ele ali, Malosi. Pafu ilai loe mam, whaka uarua le whaisi anga pongi whaapea. Te loe, na umao le ana pongi lenga.
Lau te tonu o le tank, me le transformer, le ka kia la workere. Lai whainga luenga o le transformer. And there, God set me up in heaven. Ho ui loa mai lor wharsarngi. O whaapea, anga ule oso a e whaamaka au. O kere wa ai aku i le mea, pasaungi e le atua. Ma whai atu lor whersipi taimina, ma ua le la whaamawai, la mao e whai le lotu. E alana na whai lau tala. Wa ui loa mai ina, a le whaamata ina au. Kere i loa fo i whaamakala loko. There I stay before God 24/7. I sharpen myself so that I can sharpen the arrows for LEM. Telo ina lai, na mata inu watu. There are negatives. E iei meo. Me whai mai. I le uwalau inga. E u tiri mga ka okia ke oe. Nau ke malama. Me whatanga e le atua. Sa kere kalanga whai mai a kia. Ia maua. Na ualu e whamakala lau visions. E le ai ma se whai au o le whamakala e lau vision la ngala kukualia. Kere i kai. Au leo ngā ia te. Angal manga ia ior kala paulo. Whamai, wa o le aposkoro, ele vala aua o skangaka. Lungi o tala paulo, ele kalia o seisi. Ai le sui ai. Le plana le atua. Amen. Tio ingo lo telefon kusa me pe mua le la fa le nganga o mami ke. I'm a man. I have to lead. Ele valea le aku nga whaia. Anga ko wa wele aku I. So that I can learn. Hallelujah. Ia le ali. E malama lo ali em lo tala. O malama lo le melea. Pelo fatu fai lau tala fai pe pongal vei. O ka le fa lau kele loku le sa. Tato ta ulo fai pe pong. Ma fo for ke mi le ma fu kar ka ma markinga. Ai fai ka wer kala ke ngesi. Pe falling on mai. Ol me ta o le wedding, o le marriage is making the woman, not making the man. God made the man. But from the man, he made the woman. O le whainga lau whawhingi. E le whapenga o le asonga whaiai. E oki ar ka māloa. O whaud whawhingi. Whaapei o ke riso. Nga oki a Yesu o le whaunga o le kalesia. Lea lau o sau. E whai le kalesia a Yesu. Mena le whai lau tala lisi tangata na wala au mai. E le au lotu lea. O vertu iai. San! Sau! E leo sou wala winga nga. Sau lo vai mai. Ia le whaku. Lau a wā le wharua. La whawhenga lo whaile a wā Yesu. E ke le ilo whaile a wā. Hai sea. Lango le whainga le whawhinge. E o ki ar ta māloa o whai whawhinge. A whai tau kala tuse e whesolon tau pe lima. Whai mai, o le alofa o le tane. E whaka ele le whawhinge. E whaapa ia le whawhinge. E whaamama le whawhinge. O le alofa o le kange. Ele o le moto o le tane. O le alofa o le tane. E whaamama,
whaapaia, whaataele, le whawhingi whape. E parapala le whawhingi. Vai le kalesia. Ai sea, po le ala makau kia I wheo sama songi, I whia le whawhingi. Kanga ka Malosi. Po le ala makau kia I wheo te malo whale anganga o ka vika, I whia le whawhingi. Po le ala makau kia I whea o le tangata pato o peo Solomonga, I whia le whawhingi. If a man don't know how to sharpen himself, o le whaamaka, I loe ke okia I le whainga. Nga wabelia, o ino inga nana kore whinge pō, whaitu whamai, e loa le tane I le sau whainga, I le whawhinge. Melenga, I loa Yesu, I le kalesia. Lo wingo tavangi, e whai mai le whawhinge whe au. E fia le whawhinge au, e whai mea uma, I loa ailana, tane, pe a whai, e le leinga whai e Tamā loa, le whawhinge. O le whawhinge le aunga. A o ngenga me mika le whawhinge I langa kange. E suru le uro le whawhinge le whainga le kange. A o inga kae le uro le whawhinge. E moe lo ki kinga le whawhinge. Ai te loe. E le se toa al whawhine. Or koa al ka māloa. Or ka māloa toa. Or ka māloa ngā kei loa whai le whawhine. Ai sa, langai māsangi ka māloa o le warrior. Ngā te māsangi ngā kei loa o le warrior. He thinks like a warrior. He looks like a warrior. He stands like, he moves like a warrior. Ai wa tua tangi le whawhine o lein tupena na ato. Ai ve kua whaangoa ka māloa. E hoki le mea. Ai kusa pela ai te kupe le whawhinge, ai te vaai e kuri pupula ka māloa le koa. E whai le whawhine, au e te pole, te le atua lea. I haru lo ta māloa, whaasanga I le atua. Ai alua e tupe I le ato le whawhine. E vaai le whawhine, whai mai. Te whaatau se siu suti le sa Tamā. Alau e whati ei, se walawa o tela, lei te whaatau se suti. Ai sea, fia le whawhinge, I le koa. Ua māsangi le whawhinge, I le pupula le koa. I le kaimei ai se mea, mana le ai o se mea. Fai mai le koa Paulo, o masangi le ai, o masangi le ai, o masangi le fia ai. I get used to it. I know how to live, whatever situation we go through. A warrior can stand. Hallelujah. Sa wala tina ai e whaanoa mai, whaanoa mai e le whanau. A o le Tamā. E sea. Hai sea. Langa na te iloa, e tuua ina ia. Hallelujah. Lea ua umatu le Tamā o le ainga. Ai tutua nge ilunga ka maiki. Whai mai, le ai, ia pei mākou o le mākou ka mā. Te ilo, nak mā lolo kāli, o lo whanga o kengi au. Sawa, pe kengi al whangau, e kukua e a, pe yang kamarolo, pe yang kama, pe ni koa. Kasa, so al lako kama. Po, pe ngang kengi al whangau, ai a koa ngai or kama. E pupula mayama ka kengi, ke le fefe ses. Hallelujah. Vai te iwa wa maliu tau Tamā, ai tau te lei to toa pe o tau Tamā. Look at your father, look at your dad, how he sharpens you.
Hallelujah. E vai ni la tala lea e. E umaloa na faile tala Paulo ila whanau. E avai mātua. Uma faile tala a Paulo I polonga. Faile ola nga kala lea. I au tau. Loto te tele I le alii ma le malosi o lona mana. Hallelujah. Hai sea, a tau le loto te tele. Tau tele I loa le me kau o le full armor. E loto tele I le alii ma le malosi o lona mana. Whamai, o nga mawhai le ona tau o ofu I ofu tau a toa ko ke mawhai ai o nga ke e aku. Nei ke ua whaapea, po whawhenga maua I ofu tau a toa. Do you know where you get the full armor? Inga ia ua I loa o lou loko kele I le alii ma le malosi o le alii a ke oi. A whaupur whaapetangia, be strong in the Lord and the strength of His might. Mena e se lo whaatau anau, tangata u whanau fōwina. Because you cannot be strong in the Lord if you're not a born again, born from the warrior of Jesus. A whai e kele I whangau mai a Yesu, a whai tele I whangau mai le anganga o Yesu, e whai ngā kaonga e malamalama le me ka ole, toa a le atua. Haisa, langa o le loto tele le ngai le alii, e au mai ai e le atua le malosi o lona mana, o I ngalo ala, e ofu o lima, e ofu lo whakawhaka, e ofu lo surunga kiki, e ofu o vai, e pūrou lo ulu. Every part of your spiritual body will be covered, will be protected. When you are strong in the Lord and the strength of His might. Hallelujah. O longa winga, o le maka upu a toa le meka o le full armor. Even your prayer in the Spirit, it comes when you're strong in the Lord. Pena fai atu, o le tau te tino, le kako ke ola kingo, o le me whaalave lave a o tingo. Na o tangata e loko kele I leli. E au mai iai, ofu o le atu e pui pui ai longa ola. I le tingo, I le mawhau, I le nganga. And that's how you sharpen yourself. Ai holanga I te loko kele I leli. E lo mai e kamaiki, e ke ufi whakawhaka. Me ngā lefa mkala I le Efeso, First Thessalonian, mumor ke Salongian mkau pui lima. Nā kau kala le whakaringa o Yesu. I think I will speak more about next week. Whamalama mai tangata. Tua ngā kangaka whakaria Yesu. Hallelujah. Nā fuk tatou whaalongo mai pei se ngā oi po. E pei a se ngā oi kangaka ngā oi. Longo inga, e kei kangaka mi o leanga kai mea sa o Yesu. O tangata whakaria Yesu, o tangata o le hao. O tangata o le malama, ele ke. Nango inga, pese ngoi kangaka. Ai le pese ngoi tangata. Saungia le atua ave. Ile o le whawa. Hallelujah. Lono inga. Mele o le wha amata o leo langa. E wha amaka ia sa uma. Le aso o e makakupai. E no I kele o langonga o re tingo. Nei whapelea, o ka le anointing I o le makovi inga le vasong te ngei, ai o mai ngei mai, le hai, e ni tal whamaka mai le, after Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, you know. Nanga le whai mai ka vika, ke le mga o I le po le anointing, wakuai.
I need a fresh anointing. A fresh anointing comes when you sharpen yourself daily. That's so. Hallelujah. Ama aila o kama. Oka. Weva ai mai ai. Ai le lenga waku le kamai lunga pule la. Si ke va ai ku le vivi I al fafinge. Ai se lo la unga kama. Uma lor kapili fa per fafinge. Ai kapili fa per. Saulalo. Walava nga ki nga maka ya oi. Ai vai mingala kapili al fafinge vonga kai mingala vivi mal fafinge mai o le ili le halu le langi fai ngalo ko rua lai lunga tatu lai fatas